Si All India Radio ga Itanagar ga irkuma sujung ga nese program ngo lek tama ko jigina otu chuchim nule ben bosam puisam tapata do hoga ben bosi ngo nulu ajin talam ha nyelam ke puisam tatu ju. India ga External Affairs Minister Dr. S Jaishankar solo also cham hitu Munich Security Conference sam Germany ho dok lo mu solo also seizing shared opportunity ga pago lo agam go taden hoga mu le agam go ba taden hab nyo kam USA ga la hoga German ga olo minister nga hel ben pa da hoga mu so doku go agam go bilateral cooperation hanamam so USA lagba British lagba gonum hoga so solo also mu so ga seize shared opportunity pako lo agam sam ko tan hane kame ko halve pa duku. Hoga India so National Commission for Scheduled Caste hanam nga annual report habne pota go so ani un kun 2022 la 23 ga habne President of India ngam so pota sam jile dukun hoga so jile kun anu bula bem pa dukna. So ga India uru so Scheduled Caste ga uru so hon ke list masa dodon hoga Articles 338 uru lo Scheduled Caste tam hon ke jipun ham la nalail commission nga hon ke lin den ho pa ko kam hindu potang mele tukul jip kunum han kam bem pa dukku. Hoga Law Commission nga government ngam pota go jile kunum hoso pota si hamnyo kam nyem nyega namin sukso hoso pota emin si kam bem pa so legal matrimonial hamna ho pota sam mula jingna ba bem pa ko law on legal matrimony hana. Hoso so mula India so ga mulu ga nyem nyega namin sun bongam kam pota sam mulu ka hoga registration mam deba. Hoga India so donya ma India nyi tul ngogo odo ja kam atso nyi ngam na bolo mu pota sam mulu ma du jip kun mana kam bem pa do ko. Alom go be cancer ga habne cancer make kar do habne so Pasighat olo samji pakun hoga so mu bole samji kun boso Indian Medical Association ga Arunachal Pradesh unit la hoga Cancer Society Arunachal Pradesh hoga B Borooah Cancer Institute Guwahati nga sasam lik makun oso lik makko somu bole oral, breast ke stomach, liver hoga cervix cancer gam so hindu maker bakar ne man wa masin madwal maker dukun hane kam bem pa duku. Hoga state so ga legal aid clinic hanam ngam me bole mojo ma ko jing nukun me so sam ba ko so sam State Legal Service Authority ha police station la sub jail ho mulu lo Changlang lo sam ra ko mu ko jik nu ho so sam me bole National Legal Service Authority ga uri lo sam me dukun habna be pa ko ho so manem sam me bole matla ni ga ese habo ting ten do ma bo ho ni tulu sam so uri so mulam nal bula lim duku belin jip kunum hane kam bem pa duku. Hoga nule All India Radio Itanagar hoga nule ajin talam har nyilam loke puyam tudul do do. Central Board of Secondary Education nga pota jilin kun ne bempa ne bengama social media lo mu bulu emin ke pota go ukir ye do hoy bunyo kam alo rongo ni poni manyawo tulu nga agitation mudu ko ho agitation magam ga ko tulu ga exam do ma hal malindo. O si hali matana si exam do tan ho gam nule albo por leh man bo nga ana bela ho ko tulu nga por leh ya sam aya mat ku hane kam bem ku hal bem pa ku. Rajiv Gandhi University lo Skill India habne pago lo pota go do ko na seminar go do kun hoga so do ko so mu bole ko chen pan bo youth tulungam youth empowerment hanam ho self reliance hanam national building hanam pago kam hinja tamsar ho ni laji dan hoga ata pore pe kul hogo sir ke do tan ho pago kam ko ben e do ko ha pa do ku. Hoga Arunachal Pradesh Women Welfare Society nga pota go jilin kuna bempa ne bengama Yempo Sporting Clubs ni tulu si ai go alpa he nyo kam so ni tulu si mu bulga Yempo ni pota ko sok bu khe somin den men nyokum sok lo no to polygamy he ne nyem enyi go naram hana sok bu gal linam so se ai go alpa hoga sam kat gol ai go hem to hoga su baken bula hindu lil mal do nyo kam alkin to hana kam sam bem ku hal bem pa duku. Ke suyum ga nasiba puya kam hatuku tanu ngam paya cho.